sampai dah asa batamu di asa batamu ya takkan juo ya batamu di takkan juo. Yang parah Rabi pandu doanya oleh di dalamnya Rabi pandu doanya raya di dalamnya. Kenapa ya saja wadah di mana nama lain juga nama bau di nama lain juga.
lu. Utang cek lu. Rokok gak sahabat tak ala kopi gak sakare adek. Kok dia bawa utang, bawa dia sadang sare. Emang kok dia bawa utang, ibi dan sadang panse. Suruh nyo kabuk kinenji inolang katuju dek kadong kapadang panjang alala disuruh kei nyoba bini kawan nak katuju mana lok sorang kawan nak katuju mana lok sorang hete utang cek lu hete utang cek lu rokok gak sabar tangan dek kopi gak sabuah dan bau tak dek sawit alun babua kok bau tak dek sawit alun babua